Merhabalar. Merkez Prime Hastanesi Göğüs Hastalıkları Polikliniğinden yine hastanemizin Instagram, Facebook ve YouTube sayfalarından sizler için bu canlı yayını gerçekleştiriyorum. Hastanemizin göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Sinem Ağacı Altun Bey ben. Bugün sizlere öksürük ve nefes darlığı ile ilgili bir şeyler sunmaya çalışacağım. Programın sonunda da sorularınızı cevaplayarak programı tamamlayacağız. Öksürük, hastalarımız her ne kadar rahatsızlık duysa ve sevmese de biz göğüs hastalıkları uzmanlarının çok sevdiği bir akciğerin koruma refleksidir. Örneğin asfiksi dediğimiz yabancı cisim kaçmasında hayat kurtarıcı olabilmektedir. Hastalıklardan sonra hastalarımız öksürerek aslında akciğerlerdeki o mikropları, kalıntı sekresyonları temizleyebilmektedir. Dediğim gibi hastalarımız sevmese de biz göğüs hastalıkları uzmanları öksürüğü severiz. Öksürüğü üçe ayırırız doktorları olarak. Akut, subakut ve kronik olarak. Akut öksürük genellikle 3 haftadan daha kısa süreli olan öksürüğe verdiğimiz isimdir. Çoğunlukla virüsler ve bakterilerle oluşan enfeksiyonlarla oluşur. Virüslerden kastımız mesela korona gibi, gribal enfeksiyonlar gibi enfeksiyonları oluşturan canlı mikroorganizmalardır. Bakteriyel enfeksiyonlar dediğimiz üst solunum yolu enfeksiyonları, bronşit, zatürre gibi enfeksiyonlarda da yine öksürüğü akut olarak görebilmekteyiz. Subakut öksürük tanımı 3 ve 8 hafta arasında oluşan öksürük tanımıdır. Genellikle hastalığın nekahat dönemlerinde gördüğümüz öksürük tipidir. Öksürüğün frekansı ve sıklığı, şiddeti her geçen gün azalarak 8 haftadan önce çoğunlukla iyileşir. Bizim için asıl önemli olan öksürük tipi, bizi üzen, bizi kuşkulandıran öksürük tipi genellikle kronik öksürük dediğimiz ve 8 haftayı aşan öksürük tipleridir. Eğer bir hasta, bir kişi 8 haftadan fazla bir süreyle öksürmeye devam ediyorsa mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına giderek bunun nedenini ortaya koymaya çalışmalıdır. Bunun nedenleri arasında tüberküloz yani verem gibi hastalıklar, akciğer kanseri, sarkoidoz gibi, interstisyal akciğer gibi hastalıklar veya astım, kronik bronşit gibi hastalıklar veya çok daha farklı akciğer hastalıkları olabilir. Neyse ki kronik öksürüğün en sık nedenleri arasında bu saydıklarım değil de geniz akıntısı gibi, reflü gibi, mideden yukarı asit kaçakları gibi diğer hastalıklar gelir. Diğer daha selim hastalıklar gelir. Hastanızda eğer kronik sinüzit geniz akıntısı varsa, midede reflüleri varsa hastamızın, akciğer hastalıklarını daha düşünmeden bunları sorgularız ve bunları ekarte ederiz. 8 haftadan fazla uzun aylar, yıllar boyunca öksürebilmektedir. Öksürüğü kesmeyi çok sevmeyiz. Bunu tabii ki tedavi, teşhis koyduktan sonra tedavi eder, ilaçlarla keseriz ama koruyucu refleksi çok da baskılamak istemeyiz. Ne zaman ki hastamızın uykuları bölünür, hayat konforu, hayat kalitesi düşer ancak o zaman tabii ki teşhis koyduktan sonra öksürük refleksini baskılamayı düşünebiliriz. Öksürük hakkında kabaca söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki konum nefes darlığı. Bu konuya geçmeden önce Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın hepinizin çok yakından bildiği bir sözüyle başlamak isterim. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi der. Nefes alıp vermek aslında bizim çok kolaylıkla hiç fark etmeden yaptığımız bir şeydir. Fakat nefes darlığıyla muzdarip olan hastalarımız her nefes aldığında ve her nefes verdiğinde bunu hissederler ve bu kişiye, fizyolojiye, vücuda bir yük oluşturur. Hasta aşırı derecede yorulur ve artık nefes almak bile hastada bir zul haline gelir. Sizlere küçük bir şey söyleyeceğim. Lütfen bunu evlerinizde deneyin. Şimdi derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi tutun ve tuttuktan sonra tekrar bir nefes almaya çalışın. Ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Empati kurmak için bize hocamız böyle söylerdi biz asistanken. Gerçekten hastalarımız aldığınız nefesin üzerine nefes aldığınızdaki eforu günlerce, saatlerce harcayarak nefes almak için, yaşamak için gayret gösterirler. Oldukça zorlu bir şeydir bu. Kanuni Sultan Süleyman'ın dediği gibi gerçekten çok konfordur aslında, sağlıklı, rahatlıkla nefes almayı başarabilmek. Nefes darlığını yapan nedenler de aynı öksürük nedenleri gibi akut ve kronik nedenler olarak ikiye ayrılır. Akut nedenler mesela emboli atakları olabilir, yabancı cisim kaçması olabilir soluk borusu
borusuna veya astım krizlerinin ani olarak şiddetlenmesi, kalp hastalıklarının ani olarak şiddetlenmesine bağlı hastalıklar olabilir. Akut dediğimiz yani hızlıca, aniden ortaya çıkan hastalıkları ifade eder. Kronik nedenler arasında yine akciğer hastalıklarından astım, kronik obstrüktif akciğer hastalığı diye söylediğimiz hastalarımızın çoğunlukla kronik bronşit olarak bildiği hastalıklar, sarkoidoz gibi hastalıklar, interstitial akciğer hastalıkları gibi hastalıklar da kronik nefes darlığı arasında sayılabilir. Teşhis ve tedavisi olabilen hastalıklardır bunlar. Hastamız nefes darlığından şikayetçi olduğunda, bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurduğunda bir takım tetkiklerle, muayene yöntemleriyle çok kolaylıkla teşhis konur ve bir takım inhaler ilaçlar dediğimiz, akciğere gönderdiğimiz özel tekniklerle, özel aletlerle gönderdiğimiz ilaçlarla kolaylıkla tedavi edebiliriz. Kabaca söyleyebileceklerim bu kadar öksürük ve nefes darlığı ile ilgili. Biraz da sorularla devam etmek isterim. Varsa eğer. Hocam, koronavirüs sebebiyle maske kullanıyoruz. Uzun süreli maske kullanmamdan dolayı nefes darlığı yaşadığımı düşünüyorum. Maske kullanmamı nefes darlığına sebep olabilir mi? Evet, bu soruyu soran hastamızın zor durumda olduğunu çok iyi anlayabiliyorum. Biz sağlıkta insanlar bile gerçekten maske takarken oldukça zorlanabilmekteyiz. Özellikle astım ve kronik bronşitle takip ettiğim hastaları maske takarken oldukça zorlanmaktalar. Tabii ki de bir solunum yükünü artırıyor. Sonuçta verdiğimiz nefesi tekrar soluyabiliyoruz. Ama yapacak çok da bir şey yok bu durumda. Çünkü bir pandemi var dünya çapında. Şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Yalnızken takmasınlar, açık havada takmayabilirler. Sosyal mesafeyi lütfen yine de korusunlar tabii. Belki bu şekilde biraz daha hani kullanım sıklığını, kullanım süresini azaltmaya çalışarak belki biraz daha hani hastamızı konforunu sağlayabiliriz ama özellikle riskli grupta olan astımlı hastalarımızın da maske takmasın, her şeye rağmen takmasın demek de çok sağlıklı, doğru bir bilgi olmayacaktır. Belki bu şekilde kullanım süresini kısaltmaya çalışarak bu şikayetlerini, bu sıkıntısını azaltmaya yardımcı olabiliriz hastamızın. Hocam, diğer bir sorumuz, COVID-19 geçireli 4 ay oldu ancak nefes darlığım devam ediyor. Bu sorunun çözümü var mıdır? Evet, bu çok, benim polikliniğime çok sık bu şikayetle gelen hastalarım var. Koronavirüs özellikle akciğerlere indiyse, hastamız biraz ağır geçirdiyse bu enfeksiyonu, maalesef akciğerlerde bir takım hasarlar bırakabiliyor veya hastalığımızın süre gelen süresinde, devamında hastamızda halsizlik, nefes darlığı, hareketle artan nefes darlığı gibi yakınmaları bir süre daha devam edebiliyor. Benim hastalarımdan ricam bu olayın normal olduğunu, tabii göğüs hastalıkları uzmanı bunu tetkik etti, teşhis koydu ve olayın normal olduğunu söylediyse eğer, bu sürecin bir süreç olduğunu, geçici bir süreç olduğunu bilsinler, paniğe kapılmasınlar. Zaman içerisinde gerekli tedaviyle tabii ki zaman içerisinde bu tarz yakınmalar azalarak, akciğer kendisini onararak eski haline, çok yakın bir düzeye veya eski haline hastalarımız ulaşabilmektedir. Birazcık sabır göstersinler hastalarımız. Birkaç ay devam edebiliyor, evet. Hangi durumlarda öksürük ciddiye alınarak hekime başvurulmalı? Kesinlikle az önce de söylediğim gibi eğer öksürük 8 haftaya geçiyorsa mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına giderek gerekli tetkikleri yaptırmalarını ben hastalarımıza tavsiye ediyorum buradan. 36 yaşındayım, kulak tanısının sahibiyim. Öksürük Evet. ve nefes darlığı sıkıntım var. Bundan kurtulmam mümkün mü? Tabii ki kronik obstrüktif akciğer hastalığı müzminleşmiş bir hastalıktır. İleriye dönük olarak hastalık yavaş da olsa ilerler. Ama bu hayatın sonu demek değildir. Uygun teşhis ve doğru teşhis ve uygun tedaviyle hastalarımızın öksürük ve nefes darlığı, balgam çıkartma şikayetlerini oldukça minimalize edip hastamızın hayat konforunu oldukça güzel noktalara çekebilmekteyiz. Uygun ilaç tedavisiyle hastamız bu hastadan şifa ile, tam şifa ile iyileşmese bile oldukça rahat bir konuma gelebilir. İlaçlarını kullanmasını tavsiye ederim bu hastamıza ben. Hocam, kuru öksürüğüm var, balgamım yok. Evet, az önce de öksürük nedenlerini sayarken Allah'tan ki en sık öksürük nedenlerinde ilk 2 sırayı reflü ve geniz akıntısı, KBB'nin alanına giren hastalıklar oluşturur. Bunlar bizim açımızdan çok da kötü hastalıklar değildir, tedavi edilebilir hastalıklardır. Özellikle balgamsız kuru öksürük varsa hastamızın reflüsü var mı bunu sorgulamak gerekir. Geniz akıntısı var mı bunu çok iyi tetkik etmek gerekir. Eğer bunlardan herhangi birisi yoksa yine bir fiziki muayene ile, gerekli bir takım tetkikler ile bunlar
Bunlar akciğer röntgenogramı olabilir, bilgisayarlı akciğer tomografisi olabilir veya bazı durumlarda solunum fonksiyon testi ile tetkik edebiliriz. Bunlarla hastamızın teşhisini koyabiliyoruz. Yine de bir fiziki muayene için bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmasını ben tavsiye ediyorum hastamıza. Nefes darlığı tanısı nasıl konulur? Nasıl tedavi edilir? Evet, nefes darlığından şikayetçiyse hastamız, yani her nefes alıp verişinde bu kendine yük oluşturduğunu düşünüyorsa, eğer hava açlığı çekiyorsa hastamız, öncelikle tabii ki bir hekime başvuracak. Hastamız bize geldiğinde tabii ki önce öyküsünü alıyoruz hastamızın. Hangi şikayetle gelmiş, ne kadar zamandır nefes darlığından muzdarip olmuş, eşlik eden başka semptomları var mı, öksürük, balgam gibi. Bütün bunları sorguluyoruz. Sigara kullanıyor mu ki bizim için en önemli buradaki bilgi, öyküdeki en önemli bilgi belki de budur. Hastanın sigara kullanım öyküsü var mı? Ne kadar yıldır sigara kullanıyor? Kaç paket sigara kullanıyor? Bunların hepsini hastamızda sorguluyoruz. Ek hastalıkları var mı? Özellikle kardiyak hastalıklarda da nefes darlığı görebiliyoruz çünkü. Ek hastalıklarını sorguluyoruz. Öyküsünü aldıktan sonra hastamızın fiziki muayenesini yapıyoruz. Oksijen değerlerine bakabiliriz. Pulse oksimetre ile parmak ucundan. Akciğer seslerini dinliyoruz steteskoplarımız ile. Kısaca bir fikir edindikten sonra hastamızdan az önce de saydığım gibi akciğer röntgenogramı, gerekli durumlarda bilgisayarlı tomografi, yüksek rezolüsyon akciğer tomografisi, akciğerin solunum işine ne kadar katıldığını anlamak için dinamik testler, yani solunum fonksiyon testi gibi testler, bazı durumlarda Dilko gibi daha değişik, daha farklı testlerle hastalığını teşhis ediyoruz. Zaten zor olan teşhis koymaktır. Doğru teşhisi koyduktan sonra tedavisini hastamıza vererek mevcut sıkıntısından hastamızı kurtarıyoruz. Sarkoidoz hastasıyım. Evet. Öksürük ve nefes darlığı yaşıyorum. Sarkoidoz hastaları için sizin tedavi yaklaşımınız nasıl olur? Evet, sarkoidoz sistemik bir akciğer hastalığıdır. Çoğunlukla tedavisiz, %70 oranında tedavisiz hastalık remisyona gider. Kendi kendine iyileşir. Fakat bazı özel durumlarda eğer akciğer yoğun tutulum varsa, hastamız yoğun öksürük, nefes darlığı gibi ciddi bir takım semptomlar sergiliyorsa eğer, hastalığı kortizonla veya daha değişik ilaçlarla tedavi etmeyi düşünebiliyoruz. Fakat bunlar yoksa, hastanın sadece öksürükten yakınıyorsa, sistemik kortizon tedavisi yerine, bu kadar güçlü ilaçlar yerine inhaler olarak, yani sadece akciğere çok küçük oranlarda steroidli göndererek veya inhaler başka diğer ilaçlarla hastamızın öksürük yakınmasını çok kolaylıkla kontrol altına alabiliyoruz. Hastamız sarkoidoz hastası olduğu için hiç moralini bozmasın. Onda da öksürük hastalık gibi kronikleşmeyebiliyor. Rahatlıkla tedavi edilebiliyor. Hocam yaklaşık 2 ay önce burun akıntım ve boğazımda şişlik vardı. Evet. Öksürük ve nefes darlığı da bu süreçte vardı. Ancak burun akıntım geçmesine, boğazın düzelmesine rağmen 2 aydır geçmeyen öksürüğüm var. Evet, tam sınırda hastamız. Az önce de belirttiğim gibi subakut öksürük, yani 8 haftadan daha kısa süren öksürük nedenleri genelde post enfeksiyöz dediğimiz öksürüktür. Eğer hastalıktan sonra öksürüğün frekansı, şiddeti azalıyorsa, her geçen gün hastamız daha az öksürdüğünü düşünüyorsa eğer 8 haftaya kadar öksürüğe müsaade ediyoruz. Fakat hastamızın burada sorusu tam 2 aydır olduğunu söylüyor. Kısa bir süre daha kendisini takip etsin. Eğer bir hafta daha öksürmeye devam ederse aynı şiddette ve aynı sıklıkta mutlaka az önce de belirttiğim gibi bir göğüs hastalıkları uzmanına gelerek öksürüğün nedenini araştırmak için uğramasını tavsiye ediyorum hastamıza. Öksürük tek başına koronavirüs belirtisi olabilir mi? Öksürük tek başına evet koronavirüs belirtisi olabiliyor. Hastalarımız çok ilginç semptomlarla bize gelebiliyorlar. Sadece baş ağrısıyla gelen koronavirüs hastalarımız var. Tabii ki öksürük de tek başına bir koronavirüs belirtisi olabilir. Hastamız kendini takip etsin, bir göğüs hastalıkları uzmanına muayene olsun. Gerekli tetkik hallerde PCR ile hastamızı teşhis koyarak rahatlıkla tedavisini verebiliriz. O yüzden maalesef sadece öksürük de tek başına koronavirüs belirtisi olabiliyor. Kötü bir haber verdim ama. Evet. Hocam yürüyüş yaparken bile nefes darlığı yaşamaya başladım. Akciğere bağlı bir rahatsızlık olabilir mi? Efor dispnesi dediğimiz, yani hareketli olan nefes darlığını biz çoğunlukla kardiyak hastalarda, kalp hastalıklarında görüyoruz. Eğer hastamızda kalp yetmezliği varsa, ileri yaş hastaysa çoğunlukla bu yaş hasta grubunda görüyoruz. Ama bu sadece kalpte binde hastalık vardır, akciğerleri sağlamdır anlamına gelmeyebilir. Yine koahta da efor dispnesi görülebilir. O yüzden özellikle hareket halindeyken hastamız nefes darlığı, daha önce olmayan bir nefes darlığıysa hele de bu çekiyorsa yine bir göğüs hastalıkları uzmanına muayene olmasını ben şiddetle tavsiye ediyorum hastamıza. Çünkü nefes darlığı normal bir şey değildir.
Hayati iki organımız var. Birisi akciğerler, birisi kalp. Nasıl ki kalp atışlarımız bize bir yük oluşturmuyorsa, nefes alıp vermek gibi hayati bir fonksiyonda bize yük oluşturmaması gerekir. Koşarken, yürürken, otururken, istirahat halinde her ne olursa olsun. Eğer bu bize yük oluşturuyorsa bir şeylerin yolunda gitmediğine dair bize ipucu vermelidir. O yüzden çok ihmal edilmemesi gereken önemli bir semptomdur nefes darlığı. Hocam bu açıklamanın ardından şu soru var. Evet. Nefes darlığının göğüs hastalıklarından mı, kalp hastalıklarından mı? Evet, çok bağlantılı bir soru. Bana kalp hastaları da çok sık gelir. Az önce belirttiğim nedenlerden dolayı. Hastamız bize geldiğinde veya öncelikle kalp doktoruna da gidebilir hastamız. Bize geldiğinde biz hastamızı zaten az önce bahsettiğim tekniklerle öyküsünü alıyoruz. Hastamızı bir güzel sorguluyoruz. Fiziki muayenesini yapıyoruz. Akciğer röntgenogramını çekiyoruz. Eğer akciğer röntgenogramında kalp olması gerekenden daha büyükse, hastamızın pletibial ödem dediğimiz bacaklarda parmağını bastırdığında çukur oluşturacak düzeyde bir ödemi varsa, ileri yaş bir hastaysa, hele de bir hipertansiyon gibi ek hastalıkları varsa daha fazla oranda bize kardiyak olduğunu düşündürebiliyor. Ama ileri yaşta kalp hastalıkları, akciğer hastalıkları, hele de sigara kullanım öyküsü varsa zaten akciğer hastalıkları ve kalp hastalıkları iç içe giriyor. Bunu ayırt etmek iç içe girdiği için bazen çok zor da olabiliyor. O yüzden biz kalp uzmanlarıyla, kardiyologlarla böyle yardımlaşarak hastamıza teşhislerini koyup tedavilerini ortaklaşa başlayabiliyoruz. Kalp hastalıklarından da olabiliyor, akciğer hastalıklarından da olabiliyor. Bunu ayırt etmek için iki farklı uzmanlık alanına hastamızın gelmesi, bizler tarafından muayene edilmesi gerekmekte. Birkaç aydır özellikle sabahları uyandığımda nefes darlığı yaşıyorum. Kendimi boğulur gibi hissediyorum. Evet. Bundan nasıl kurtulabilirim? Evet, sabah öksürüğü genelde reflüyle olabilir veya sigara içen bir hasta ise eğer gece boyunca biriken sekresyonlar nedeniyle tamamen koruma refleksi olarak öksürüyor da olabilir. Bazen psikolojik de olabilir. Hasta güne başladığı andan itibaren günün stresiyle birlikte o psikolojik rahatsızlıkları ortaya çıkıyor olabilir. Dediğim gibi bunu sadece konuşarak anlamak çok zor. Hastamız bir göğüs hastalıkları uzmanı, bir hekime muayene olduğunda gerekli tetkikler yapıldığında zaten bütün nedenleri ortaya koyabilmekteyiz. Bu nedenleri hastamız düşünsün, bunlardan hangileri olabilir kendisinde diye. Göğüs hastalıkları, kardiyoloji veya bunlar ekart edildikten sonra, organik nedenler ekart edildikten sonra hekim yönlendirdiyse belki de bir psikiyatri uzmanına giderek bu sıkıntısından kurtulabilir rahatlıkla tabii ki. Hocam öksürüğe ne iyi gelir? Alternatif çözümler var mı? Evet, dediğim gibi biz göğüs uzmanı olarak öksürüğü teşhis koyduktan, emin olduktan sonra çok fazla kesmeyi sevmeyiz. Burada önemli olan bataklıktaki sinekleri öldürmek değil teker teker, bataklığı kurutmaya çalışmaktır. Önemli olan öksürüğün nedenini ortaya koymak, teşhisi doğru koymaktır. Öksürük eğer hastamız teşhis koyduk, hastaya tedavi verdik, hayat konforunda bozacak kadar hastamız öksürüyorsa eğer medikal tedaviler tabii ki hastamıza öneriyoruz. Bunun dışında evet alternatif tıbba ben inanıyorum. Kekik çayları, ıhlamur gibi bitkisel çaylar, bala karabiber katmak, yine hastalarımdan aldığım dönütlerden sonra ben de fark ettim. Keçi boynuzları. Bunlar da bitkisel olarak bronşları açtığı, rahatlattığı, balgamı yumuşattığı, öksürüğü azalttığını hastalarımdan duyduğum kadarıyla ben de biliyorum. Evet, kullanılabilir. Eğer herhangi bir alerjisi yoksa hastamızın bu tarz durumlara. Peki başka soru var mıydı? Teşekkür ederiz hocam. Ben çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şu anda beni dinleyen 82 yaşında anneannem, kendisi koa hastası, benim tedavi takibim altında. O da heyecanla bugünü bekledi ve beni sabırla dinledi. Kendisine de çok teşekkür ederim, çok selamlarımı söylüyorum. İnşallah başka bir programda ilgi çekici başka konularla tekrar buluşmak isterim. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi sözüyle bitiriyorum. Hepinize sağlıklı, güzel, mutlu, rahat nefes alıp verdiğiniz güzel günler dilerim. Hoşça kalın.